Maranata, Señor ta biniendo, dieseis di yüli, Satanas ta personifiká Kristu. Mira pa boso no wòrdu gañá, pasobra hopi lo bini den mi nòmber bisando, T'ami t'e, i e tempu ta serka. No bai nan tras. Lukas 21, versíkulo 8. Den e siglo aki, e antikristu lo paresé komo si fuera e ta e berdadero Kristu. Na e momentu ei, e lei di Dios lo wòrdu hasi kompletamente inválido den e nashonnan di nos mundu. Rebelion kontra di Dios su lei santu lo ta kompletamente hechu. Pero e lider di tur e rebelion aki ta Satanas bistí komo un angel di lus. Hende lo wòrdu engañá i nan lo hals'é pon'é na e lugá di Dios i nan lo ador'é. Pero e Todopoderoso lo intervení i na e iglesianan apóstata ku a uni den e halsamentu di Satanas, e sentensia lo wòrdu pronunsiá, kual ta, Pa e motibu aki su plaganan lo bin den un dia, pèst i rou i hamber, i e lo wòrdu kimá kompletamente ku kandela, pasobra Señor Dios, kende ta husg'é, ta fuerte. Revelashon 18 versíkulo 8. Disfrasá komo un angel di lus, Satanas lo kana riba e tera komo un hasidó di milager. Den lenguahe bunita e lo presentá sintimentunan elevá. Palabranan bon i bondadoso lo wòrdu papiá dor di dje, i bon obranan lo wòrdu hasí dor di dje. Kristu lo wòrdu personifiká, pero riba un punto lo tin un distinshon notabel. Satanas lo kita e hendenan for di e lei di Dios. E lo deklará ku e sabat a wòrdu kambiá for di e di shete dia na e promé dia di e siman. I komo e Señor di e promé dia di e siman, e lo presentá e sabat falsu aki komo un tèst di lealtat na dje. E ta imposibel pa duna un idea di e eksperensia di e pueblo di Dios ku lo bai ta na bida riba e mundu na e momentu ei. Na e momentu ora ku gloria selestial, e manifestashon di e gloria di Dios, i un ripitishon di e persekushonnan di ántes lo bai ta mesklá den otro, esta, kombiná. Nan lo kana den e lus ku ta bini for di e trono di Dios. Pa medio di e angelnan konstantemente lo bai tin komunikashon entre shelu i tera. I Satanas, rondoná dor di angelnan malbado i deklarando su mes di ta Dios, lo hasi tur tipo di milagernan pa por engañá, si ta posibel, asta esnan skohí. Dios su pueblo lo no haña nan siguridat den e milagernan ku ta wòrdu hasí, pasobra Satanas lo imitá e milagernan ku lo bai wòrdu hasí. Dios su pueblo ku lo wòrdu probá i di tèst lo haña nan poder den e siñal ku a wòrdu menshoná den Éksodo 31 versíkulo 12 te 18. Nan tin ku tuma nan posishon i para riba e palabra bibu kual ta ta pará skibí. Esaki ta e úniko fundeshi riba kua nan por para sano i salvo. Éksodo 31, versíkulo 12 te 18 ta bisa e lo siguiente, I señor a papia ku Moises, bisando, Ma pa loke ta bo, papia ku e yunan di Israel, bisando, Siguramente boso mester warda mi sabatnan, pasobra esaki ta un siñal entre ami i boso durante di tur boso generashonnan, pa boso sa ku ami ta señor, kende ta santifiká boso. P'esei, boso mester warda dia di sabat, pasobra e ta santu pa boso. Esun ku profané mester wòrdu matá sigur. Pasobra ken ku hasi kualke trabou riba dia di sabat mester wòrdu kòrtá kitá for di meimei di su pueblo. Seis dia trabou mag wòrdu hasí, ma di shete dia tin un sabat di sosiegu kompleto, santu na señor. Ken ku hasi kualke trabou riba dia di sabat mester wòrdu matá sigur. P'esei, e yunan di Israel mester warda sabat, pa selebrá sabat durante di tur nan generashonnan komo un aliansa perpetuo. E ta un siñal entre ami i e yunan di Israel pa semper. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, ma riba e di shete dia el a sosegá i a keda refreská. I ora ku el a kaba di papia ku Moises riba Seru Sinaí, el a dun'é e dos tablanan di testimonio, tablanan di piedra skibí ku e dede di Dios.